Jensalo indita network tariahanga. Network bang·aha. Uni ja·mano bilsisani ja·manode mai dakaha. 399-ni recharge-ko ka·bijok ong·jaode man·chajok. Ja·ga sama apsanaijok. Chinga maiko dake. Gimikkode addict ong·ata. Interest ong·ata, gisik nangata. Maiko dake watnade man·jajok, addict ong·jok. Recharge ka·na nangon ga·akaijok. Company develop ong·askajok. Businessman. Technique donga baba. Tanning donga, business ka·aniba. Uni gimin uko skie ra·na jotton ka·bo, jakte nang·ni business mamung skolba ganggiljachina. Gapjachina. Ugita nang·ni u·iani baririkgrike. Indiba je u·ianiko na·a diken jrip jrip dongaia mo, agangija, parakgija indide nang·ni u·iani mamung skolba barichipjawa. U·ichipjawa. Uni gimin mai daka, nang·o je donga, uko man·a dipetna sakgipinna sualo. Aro baritana sualgen uko u·iani baririkgrike. Bide ong·achim, anga iako agangen, uko agangen, jensalo station-o gari ba·jok, jat jari bon·aijok, medicine katta chaijok. Ian dike. Da·ode mai dakana, try ka·e, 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 da·ode 2000, 3000 manderangni mikkango skina, apsan dake niara mai. Industry-ni mande develop ka·na, change ka·na. तो ये बात से हम लोग ये सीखने को मिलता है, जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए, कुछ करने के लिए, कुछ पाने के लिए दूसरा से भरोसा मत करें। हाँ, सर। आप खुद समझ में आएगा, हाँ, मैं कर सकता हूँ, मैं करके दिखाएगा। सच में आप बहुत कुछ कर Aro badiaba nokdang donga, jekon genchimode, dedrang jekon skienga, dedrang janggitango maiko dakna skienga, dedrangni talent-ara maia, changa sapaniara maia. Uko skanggipa dedrangni changa sapani bisongni skani talent-koba ma·sina gita jotton ka·bo. Aro uni kri gita ua talent-ko chu·sokatna gita dedrangnaba ma·a pa support ka·na gita nanggen.